Caranya bagaimana, Darmani? Hello guys, tabu hangkang ri subna ni nai tongo onek din bor tabu gri subi tongo ang sheleru hone ge nai tong di bori suna nai okoi ri rawi akui pajak se domo subna simi se baki ge total tinta subna nai ta frog duita tai no kan tonai ka Niko subi pekya mokhe no kantanai hanyori barani kaisa subui ri khata bono abono kani phonok di hinai thik dang ka hinai kani nyai di hinai hanmani kani phonok tong tabo je jaga thik yang thik khaina hinai kani phonok di hinai manta hinke omo hinke frog ang ani frog phonok ang ko photo bujak phoro phonok anta tabo hingka hinke ani abo tisai rejak subi paijak ba tisai rejak hingka ba tak phonok maliata binwangko subi paidro belai tada naithoka comment khai sanani ta pokdi ibo subia balok subi tong khase ang onek din por se subi tong tiniri ui baksang ko tori rok submaya rokon chau hepano hai hire nyo mane off khai to niri mane hepano control khai mali ati ni diri subi ri jaka jispano sitang ni hana jika ina hala ya nah ya nah di mau jikotot thằng chồng bu man na chu Sinara berai tong phayo adomsa hinge buma hinge oin jak thangjak bala bosu buma nai tu tong neila ang bai riklang thangjak ko thangai to ni ka tang bo koi kotor phania phare thangjare mani bo kori ingka ba tabo hinge horni maimui songi tong layo dini to ye theksa sinai hinai nei horong ka onek no hinge khorong ni bla khlai tong layo yang ko tut mo thong tong go yang ka mai songi tong go iko yang go hingka hinge to ye thek ready khlai pa ya ka suya koi songi tong ta yang go hinge go dobo box sai ri ka osong no tini horni maimui mau với xong dùng là yo và điều phải dùng mặt khe Omong ka tan dini video kata kuti mui songi tong ta bo libor kiring mui thogya hinge batini phungo songmani abon bagai kata kuti mui songi tong ta mamui song tu tei haini kolam de sera ki asugui herokong tongo mamui mung khem maisa sinai ni phungo thika maisa jagya angbo dud bai biscuit si saina jago iko humna naike mung khata ba kari sinai mui ta bu không kia isa photo của sao cái trong này mà nè bay đâu em stop đi xoay cái photo của sao lại sao cái sa piece ni nào đi show nhà lại tại cho nó cái sa xin dress mua nông mà cho outfit check xưa parcel naroon na ito an puno puto buru mani se an fum se resmi roto krishna tiri mari jong tina ba mau tak nanti ini baru nanti sini 빈체 시청 비디오 나 있냐 사실 머리 좀 Oke, hay yang tulis semua serap lainnya. Tak ada pun masih video拍就好吗？听干什么好吗？我video 看接话。
Hi guys. Lihat foto-foto depan mana nih kan? Ada? Iko tini an parcel sokpai hun chamani ripis mang duita sokpayo hingke tara nai thoksa khana nai di ang o rino duita ombai omami logoi duita combination khai frok suno nai ta mokhe cherai ni bagai nai ri order mani manai order mani ta hingka hingke kaisa sokpai rakha tebo order jak tongo ang olo nongno funugano omoni extra video khai funugano ta nongno hingke tinin video asung nong sinai.